C'est l'été. Dans un paysage alliant les différents tons de vert et le beige des maisons, au serpent gris du macadam, voilà que tout à coup, au détour d'une courbe, se déverse un flot multicolore. La ribambelle bariolée de la grande boucle, acclamée par une foule bigarrée, vient troubler un moment la quiétude du lieu. Entre des arbres clairs ou foncés se détache un lac couleur d'anis, bordé de grèves de cendres grises. Ailleurs, l'émeraude de l'eau s'accorde avec les arbustes verdâtres qui tranchent avec la clarté des falaises crayeuses, éclatantes aux rayons du soleil. Sous un firmament d'un azur changeant, la nature déroule le vert sombre des résineux et répand dans la vallée l'absinthe et le céladon des taillis, tandis que des taches de verdure escaladent les hauteurs. Jusqu'à l'horizon, les longs sillons rectilignes des champs de lavande moutonnent comme une mer au reflet intense d'améthyste. C'est comme si leurs plumeaux violines avaient capturé quelque chose du bleu des cieux et de l'ocre de la terre. Ouvrons tous nos sens et laissons-nous emporter par la senteur enivrante de ces tiges parfumées agitées par la brise. Sous un ciel uniformément bleu, les forêts verdoyantes nous offrent leur fraîcheur. Au bord de ce vaste espace, strié de sillons ravivés par l'éclat du soleil, la fin d'après-midi venue, les chaumes dorés se laissent tomber d'immenses et longilignes silhouettes. Quelle floraison blanchâtre apparaît sur les buissons? Cramponnées aux tiges sèches, ces perles d'opale qui offrent leur éclat lumineux ne sont que des colonies de minuscules escargots qui dansent au vent léger, sous un soleil brûlant, et font entendre le tintement de leurs coquilles les unes contre les autres. Frémissant au vent, l'eau ondule en reflets mouvants, comme si le soleil y jetait des poignées de diamants. Le lac s'étale majestueusement, couché au pied des montagnes, dont il épouse les formes largement découpées. Laissons notre regard jouer avec les turquoises, les émeraudes, les saphirs et autres aigues marines. Ces teintes changent selon l'exposition, la profondeur, l'heure du jour. La valse des nuages qui se mirent dans les eaux claires et qui se perdent à l'horizon dans l'azur du ciel
la végétation qui borde les rives ou les montagnes qui les surplombent. Dans un décor presque lunaire, sur un sol argileux couleur lit de vin, une fragile fleur, ombellifère toute belle dans sa blancheur, contraste avec la terre asséchée et dresse fièrement sa ronde corolle immaculée. Dans des champs de soleil, une poussière d'or est venue se poser sur les pétales de ces grandes fleurs. Les unes, lourdes de leurs riches grains marrons, s'inclinent accablées par une chaleur de plomb. Les autres, tendant leurs corolles épanouies vers l'astre du jour, se balancent dans le vent à perte de vue. Le vert intense et profond des manteaux se déploie sous cette foule de visages brunis, ceints de leurs corolles de mèches blondes. Au fond d'un champ moissonné, les maisons chatoient elles aussi. Au pied d'une colline boisée, où la végétation s'accroche aux rochers, les tuiles bicolores, brunes et beiges, sont en parfaite harmonie, avec les façades au ton chaud, allant du jaune ocré à l'orange brûlé. Parfois, une jardinière fait jaillir le rouge écarlate de ces bégonias qui se gorgent de chaleur. Dans un soleil éclatant, sous un ciel pastel où flottent des nuages, quel dépaysement que ces roches aux surfaces anguleuses couleur de sable, ou aux croupes arrondies d'un étonnant carmin. Cette cheminée de fées aux formes phalliques ne donne-t-elle pas le vertige ? Admirons cette composition grandiose qui domine et rehausse la majesté du panorama.